Сыктывкарысь рок-группа медводдзаысь кутас петкӧдлыны миян регион «Влетай» ставроссияса фестиваль дырйи. Сійӧс котыртӧны Удмуртияын 2007-ӧд восянь. Быд во Лагунова сиктӧ чукӧртчӧны рок-музыка радейтысьяс да страна пасьталаысь группаяс. Кыдзи миян музыкантъяс дасьтысьӧны фестиваль кежлӧ, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. «Обычные люди» — тадзи найӧ шуӧны асьнысӧ. Тайӧ сыктывкарса рок-группа, кытчӧ пырӧны водзмӧстчысьяс. Шылад ворсысьяс висьталӧны, нимсӧ мӧвпалісны дыр. Быдсямаыс вӧлі юраныс. А мый бӧрйисны, чужис здукӧн. Ӧд вӧрӧны найӧ прӧстӧ йӧзлы. Луннас найӧ велӧдысь, инженер, техникъяс. Но репетиция дырйи рок-музыкантъяс, и найӧ окотапырысь висьталӧны, кыдзи артмӧ йитны удж да шылад. А приходится. Некодлы абу кокни, ковмӧ уджавны, а рытнас репетируйтны. Мукӧд дырйи семья пыдди шылад бӧръям. Но енбиалуныд ӧтчыд овлӧ. И олам ӧтчыд, та вӧсна окота на ворсыштны. Таво котырлы тырӧ 15 во. Кыдзи висьтасьӧны асьныс петкӧдчысьяс, кадыс лэбис ӧти здук моз. Тайӧ кадӧн музыкантъяс лоисны семьяӧн. Ӧтлаын унатор венісны, а котыр чукӧртчӧмыс артмис кумиръяс отсӧгӧн. Всё это. Ставыс ичӧт дырсянь, школа кадсянь. Тайӧ 80-ӧд вояс пом, 90-ӧд вояс. Аттьӧ Виктор Цойлы, ми ставӧн сійӧс радейтам да пыдди пуктам. Сійӧ миян кумир, и ставыс артмис мыйкӧ ворсны кӧсйӧмысь. Неважӧн шылад ворсысьяс вермисны видзӧдысьяслӧн конкурсын. Козиныс — «Улетай» ставроссияса рок-фестиваль вылӧ ветлӧм. Сэні петкӧдчасны тшӧтш Кипелов, Алиса, Люмен и Радио Тапок. Голосуйтісны мир пасьталаысь фанатъяс, на лыдын Нью-Йорк, Гамбург да Испанияысь. Та вӧсна миян музыкантъяс дасьтысьӧны ёна кывкутӧмӧн. Какая-то... Миян мог — кывкутӧм. Ворсны бура колӧ, петкӧдлам республиканымӧс. Тадзи ӧд, дерт, тадзи. Няйтас, мед чужӧмӧн ог усьӧй. Дасьтысьӧны тыр ӧдӧн быд рыт. Тані оз лӧньлы гитара, оз дугдывны вартавны барабана. Казьтывлӧны, мортлӧн ставыс артмас. Юлия Момотова, Илья Архипов, «Юрган» телеканал.